Kembali di malam minggu doa belia hari yang keempat. Bagi memulakan puji-pujian kita pada malam ini, mari kita menyanyikan beberapa buah lagu. Lagu pertama kita nyanyi Side by Side We Stand.
Selamat malam dan selamat bertemu kembali di malam minggu doa belia hari yang keempat. Baik, bagi memulakan acara ini, mari kita semua berdiri dan menyanyikan lagu tema Kita Terlalu Besar Kasih Tuhan. Lepas lagu ini dijemput Daniel Krista untuk doa pembuka. Mari kita semua tunduk kepala. Mari kita berdoa. Bapa kami bertakhta di dalam kerajaan surga, kami sekalikan apa setiap dosa dan kesalahan yang telah saya lakukan pada sepanjang hari ini, maupun semua manusia terhadapnya. Tuhan, jagalah kami dan pimpinlah kami setiap persatu kami yang berada di gereja ini yang acara kiki hari ini, supaya kami dapat mendengar dan kami dapat memberikan pelayanan ini dengan baik sesuai dengan kehendak-Mu, dan jauhkan kami daripada kuasa setan dan syaitan. Itu juga ada pembicara kami nanti, biarlah dia dapat memberi pelajarannya sesuai dengan kehendak-Mu. Karena semuanya Tuhan, saya serahkan dalam nama-Mu, Yesus Yusuf dan Rasul. Amin. Terima kasih kepada praise team kita tadi, Aaron Roosevelt,
dan Jibilin, dan juga pianis kita Teacher Carolina serta Daniel Krista yang melayangkan doa pembuka. Saya ingin mengumumkan kehadiran kita semalam, yaitu seramai 34 orang. Puji Tuhan. Sekarang masa ini dan tempat Indonesia menjemput yang akan menyampaikan lagu istimewa, yaitu nyanyian solo Abang Erdi.
Oke, sekali lagi saya ingin mengatakan shalom dan selamat kembali ke gereja ini. Siapa tahu apa tajuk lagu saya tadi? Adik koper saya. Tidak tajuk. Oke, jadi macam itu tajuk lagu saya tadi dan juga dia punya lirik. Itulah juga saya punya tajuk pelajaran yang akan saya sampaikan pada malam ini, yaitu percaya. Kita akan bicara pasal percaya. Oke. Jadi tajuk adalah mengasihi harus mempercayai. Saya bilang di sini. Oke. Apa itu percaya? Siapa mau angkat tangan, kasih tahu dan betul, kasih jelas apa itu percaya. Ada yang boleh kasih jelas? Tidak perlu secara terperinci ataupun panjang-panjang. Adakah? Apa itu percaya? Tidak ada? Oke. Sepertinya tidak ada. Tidak apa? Oke. Apa itu percaya? Nanti saya kasih tahu. Oke. Coba kamu tengok di gambarnya. Ini gambar apa nih? Sungai. Ada yang bilang sungai? Lagi? Air terjun. Oke, air terjun. Betul sudah. Sungai, air terjun. Lagi? Kan kita boleh nampak dia sungai, air terjun. Oke, apa nama nih air terjun? Kurang tepat. Ada yang tahu? Kurang tepat. Ada yang cakap Dundumon. Oke, apa? Ada? Oke, terima kasih. Ada yang dapat menjawab, Daniel. Baron Daniel sama. Oke. Air terjun Niagara ataupun Niagara Falls. Ini air terjun ini lokasi dia di sempadan antara Kanada dan juga Amerika Serikat. Oke, ini Niagara Falls ini terkenal nih. Sebab dia jadi sempadan dan dia ini sebenarnya kalau mau nampak di gambar tuh di sini ini tempat orang melancong, tempat orang pergi tinggal lah begitu. Memang tempat peranginan orang bilang. Tapi juga tempat ini sangat bahaya. Bukan dia cantik, walaupun dia bukan dia cantik, walaupun dia cantik, tapi dia juga bahaya. Oke. Kalau kita cerita pasal Niagara Falls ini, kamu pernah kan dengar pasal satu cerita seorang lelaki, dia seorang pejalan kaki atas tali. Kamu tahu apa tuh? Pejalan kaki atas tali. Siapa yang tahu? Angkat tangan. Pejalan kaki atas tali. Siapa yang tahu ataupun siapa yang pernah nampak? Atau siapa yang pernah try sendiri? Ada kan? Ada? Oke. Pejalan kaki atas tali ini dia kalau zaman dulu sebelum kurang pasti, tapi kalau dia sekarang dia adalah salah satu sukan ekstrim. Sukan ekstrim. Dia punya sukan ini dorang pasang satu tali yang kuat lah, yang memang kuat. Lepas itu dorang pasang di tempat yang tinggi. Lepas itu dorang main limpas aja. Main limpas. Dan yang paling ekstrim dia sebenarnya dorang limpas tuh dengan cara mengimbang tanpa tali. Yang tali itu dorang pijak begitu. Jadi ini adalah cerita di mana ada seorang lelaki, dia pernah berjalan atas tali menyeberangi Niagara Falls. Bayangkan dia dari sini sampai sana ujung. Bagi kita yang tidak pun tahu macam mana mau imbang badan, kadang-kadang memang itu adalah satu perkara yang hebat, kan? Jadi itulah cerita dia. Dia bilang ada seorang lelaki ini dia percaya
mengimbang badan dia atau melintas to Niagara Falls hanya menggunakan tali dan disaksikan oleh ramai orang, dia bilang di sana. Oke, jadi bila nih lelaki dia menyeberangi itu Niagara Falls hanya menggunakan tali, apabila dia berjaya, orang-orang yang nampak itu bersorak-sorai. Yalah, tosok dorang kagum, dorang dorang sangat kagum lah. Selepas si lelaki ini berjaya limpas, lepas itu dia tanya sama tuh orang-orang yang ada di sana. Dia bilang, siapa percaya yang saya boleh buat satu kali lagi? Dia bilang. Lepas itu orang-orang di sana bersoraklah, saya. Dorang bilang, dorang percaya sebab dorang sudah nampak yang pertama kali. Jadi dorang percaya dan dorang bersorak. Selepas itu lelaki cakap lagi. Dia bilang, oke, siapa yang percaya saya boleh menyeberangi Niagara Falls ini di atas tali satu kali lagi, tapi saya sorong dengan kertas sorong. Dia bilang. Bukan dia mengimbang begitu satu badan, tapi sambil dia imbang, sambil dia sorong, kertas sorong. Terus daripada contohnya 10 orang yang berteriak tuh, yang bersorak-sorai, saya percaya, dia bilang, tiba-tiba tinggal separuh lagi, sebab yang lain mula sudah ragu, mula sudah, betulkah? Dia bilang. Selepas itu soalan si lelaki yang ketiga, dia bilang, oke, soalan terakhir, siapa percaya saya boleh mengimbang badan saya melintasi Niagara Falls ini atas tali dengan kertas sorong dan dengan ada orang di dalam tuh kertas sorong, dia bilang. Dalam banyak orang tuh mungkin dalam 3 orang aja lagi yang bersorak-sorai, yang boleh tuh, dia bilang. Lepas itu si lelaki itu akhirnya berkata, siapa mau volunteer? Dia bilang. Siapa mau volunteer untuk naik tuh kertas sorong? Nah, di sanalah semua orang yang di sana tuh menjadi senyap. Coba mula-mula dorang percaya, dorang harap yang si lelaki ini dapat berjaya. Itu harapan dorang. Tapi last bila di dalam harapan atau kepercayaan dorang tuh dorang sertakan diri dorang, tiba-tiba dorang senyap. Nah, jadi melalui itu cerita, kita tahu yang berharap nih tidak semudah mempercayai. Begitu. Oke, kalau kita bincang pasal isu mempercayai atau lebih detail lagi, isu mempercayai Tuhan adalah sangat menarik sebenarnya bila kita tahu yang ada 3 perkataan, dan seperti yang kamu nampak, ini adalah 3 perkataan tersebut yang menggambarkan hubungan pergantungan yang wujud antara Kristen dan juga Tuhan. Tetapi ketiga perkataan ini, perkataan kepercayaan ataupun percaya adalah yang paling menggambarkan makna Alkitabiah tentang pergantungan kepada Tuhan. Oke, sebagai contoh kita boleh baca dalam beberapa ayat Alkitab. Dia bilang di sini dalam Kisah Para Rasul 16 ayat 31, percayalah kepada Tuhan Yesus Kristus dan kamu akan diselamatkan. Nah, yang itu adalah ayat salah satu contoh ayat yang kita boleh bacalah. Oke. Percaya. Oke, berbalik kepada soalan saya yang mula-mula tadi, apa tuh percaya? Saya ada soalkan tadi, saya bilang siapa tahu apa itu percaya? Nah, tidak ada yang senyum saja, ada yang susah mau kasih jelas. Jadi ini adalah penjelasan secara ringkas apa maksud percaya. Oke, dalam kamus Merriam-Webster.com, dia bilang situ
kepercayaan itu didefinisikan sebagai satu keyakinan atau kepastian kepada sesuatu atau seseorang. Kalau dalam ayat Alkitab, kita boleh kaitkan kepercayaan ini dalam Ibrani 11 ayat 6 yang berbunyi, tetapi tanpa iman tidak seorang pun dapat menyenangkan Tuhan. Kita harus percaya bahwa Tuhan itu nyata dan memberi ganjaran kepada setiap orang yang mencari Dia. Oke. Itu adalah contoh ataupun penerangan ringkas lah apa itu maksud itu percaya sebenarnya. Jadi kalau kita cerita pasal kepercayaan kan ada satu contoh, bukan satu, ada dua contoh cerita yang boleh kita jelaskan pasal kepercayaan. Yang pertama kita boleh tengok di Matius 8 ayat 5 hingga 13. Oke, siapa tahu apa cerita pasal apa yang ini? Siapa pernah baca? Matius 8 ayat 5 hingga 13. Kalau boleh, kalau mau dipersilakan baca. Oke, saya akan ringkaskan tentang apa cerita di sini. Oke, di dalam Matius 8 ayat 5 hingga 13 ini menceritakan tentang seorang pegawai tentara Rom. Seorang pegawai tentara Rom yang percaya kepada Tuhan Yesus. Oke, cerita dia begini. Satu hari, tuh pegawai tentara Rom tuh dia pergi berjumpa dengan Tuhan. Dia bilang, Tuhan, saya ingin minta bantuan kepada Tuhan sebab saya mempunyai seorang hamba di rumah yang sakit dan tidak dapat berdiri lagi, dia bilang. Melihat keprihatinan hati askar ataupun pegawai tentara itu, Tuhan pun menjawab, saya akan pergi dan menyembuhkannya. Itu adalah jawaban Tuhan. Dan ketika itu askar itu menyatakan tahap keyakinan yang tidak pernah dilihat oleh Tuhan sebelum ini. Dia bilang tuh askar, Tuhan, rumah saya tidak layak kok, tidak layak untuk Tuhan masuk. Dia bilang, bukan Tuhan yang tidak layak, tapi rumah saya yang tidak layak untuk Tuhan masuk. Jadi saya hanya ingin Tuhan untuk memberikan satu perintah dan saya akan hamba saya itu akan sembuh, dia bilang. Nah, bayangkan tahap kepercayaan askar itu kepada kuasa Tuhan masa itu. Di dalam cerita ini juga dicakap Tuhan heran, dia bilang. Tuhan heran sebab ini adalah pertama kalinya dia melihat seseorang atau seorang manusia yang mempunyai tahap keyakinan atau kepercayaan yang begitu dalam dengannya. Nah, jadi askar Rom ini dia bilang, askar Rom ini mempercayai kata-kata Yesus yang berkuasa dan secara membuta tuli percaya bahwa perkataan guru itu cukup kuat untuk melakukan mukjizat. Nah, itulah tahap kepercayaan askar Rom itu, pegawai askar Rom itu. Tahap kepercayaan dia dengan perkataan Tuhan sejak cukup sudah untuk menyembuhkan Tuhan dia. Nah, oke. Itu cerita di Bible lah yang kita boleh ambil contoh pasal kepercayaan. Oke, seterusnya kita boleh dengar satu lagi cerita pasal kepercayaan ini melalui cerita si Alexander the Great, seorang general. Saya percaya walaupun bukan semua yang tahu, tapi memang kamu pernah dengar juga kan Alexander the Great nih. Dia seorang general pada zaman dahulu.
Oke, cerita dia ini bukan pasal dia juga, tapi pasal seorang tentara atau seorang askar. Cerita dia begini. Ada satu ketika di mana kuda si Alexander the Great ini terlepas, dia bilang. Jadi bila terlepas, ada seorang askar biasa, dia bilang, askar biasa pergi dan membantu Alexander the Great ini untuk menangkap kuda dia. Dan apabila askar ini berjaya menangkap kuda ini, si Alexander the Great ini pun berkata begini kepada si askar. Dia bilang, terima kasih, Captain. Dia bilang, Captain. Dia panggil Captain. Padahal askar yang tadi yang tolong dia tangkap tuh kuda itu bukan Captain. Nah, hanya dengan satu perkataan itu saja, Captain, askar itu dinaikkan pangkat di sini. Dan apabila si General Alexander ini mengatakan perkara tersebut, askar itu mempercayainya. Dia menunjukkan dirinya kepada komander, membeli pakaian seragam baru dan memakainya, pergi ke barek pegawai dan memilih katil. Dia pergi ke ruang makan pegawai dan makan. Dia percaya karena general menyuruhnya. Nah, itu contoh yang lain yang kita boleh bacalah tentang apa ini percaya, kepercayaan. Oke. Itu kita kaitkan dengan kita cerita tentang kepercayaan orang lain. Jadi sekarang macam mana pula kepercayaan kita yang kita semua di sini sekarang? Macam mana pula kepercayaan kita terhadap Tuhan? Apa yang dimaksudkan dengan mempercayai Tuhan itu? Kita boleh baca di sini. Secara umumnya, mempercayai Tuhan ini bermaksud mempunyai jangkaan yang pasti bahwa dia itu adalah Tuhan, dia adalah yang dia katakan, dan bahwa dia melakukan apa yang dia katakan yang akan dia lakukan. Nah, jadi itu adalah maksud mempercayai Tuhan. Jadi maksudnya kita mesti percaya Tuhan dengan sepenuh hati kita lah. Saya harap selepas saya kasih jelas beberapa cerita tentang kepercayaan tadi, saya harap kita semua di sini mempunyai keyakinan yang sama macam tuh yang askar-askar tadi. Contohnya yang askar Rom tuh, dia percaya hanya perkataan Tuhan saja dia boleh menyembuhkan hamba dia. Dan macam juga tuh askar Alexander tadi, dia perkataan Captain saja dia percaya dia sudah naik pangkat. Jadi saya harap tahap kepercayaan kita itu macam tuh dengan Tuhan. Jadi itulah sebabnya penting bahwa apabila Tuhan menyuruh kita bangkit, kita berbuat demikian. Apabila Dia memberitahu kita bahwa kita telah diampuni, marilah kita membebaskan diri kita daripada rasa bersalah. Apabila Dia memberitahu kita betapa berharganya kita percaya kepadanya. Apabila Dia berkata kita telah diselamatkan, marilah kita kuburkan ketakutan kita. Dan apabila Dia berkata Dia telah memberi kita berkat, marilah kita berhenti daripada kerisauan. Nah, jadi itulah dia sebenarnya definisi sebenar mempercayai Tuhan. Kita percaya Dia bukan macam yang percaya tapi masih ada ragu. Kalau boleh, bila kita percaya, bila kita berdoa percaya, kita mesti betul-betul percaya. Oke? Tapi sebenarnya kita tidak boleh mempercayai Tuhan dan firman-Nya sepenuhnya jika kita tidak mengasihi Dia. Nah, itu adalah tajuk kita punya pelajaran malam ini. Mengasihi harus mempercayai. Nah, untuk mengasihi seseorang, Anda mesti boleh mempercayai mereka. Untuk mengasihi Tuhan adalah penting untuk Anda mengenalinya. Seperti mana Injil Yohanes berkata,
Hidup yang kekal ialah mengenal Engkau, satu-satunya Tuhan yang benar, dan mengenal Yesus Kristus yang telah Engkau utus. Dalam Yohanes 17 ayat 3. Oke, jadi untuk menyimpulkan saya punya pelajaran pada malam ini, kepercayaan adalah hasil kasih dan cinta yang tumbuh melalui hubungan persahabatan dengan Tuhan. Jika Anda ingin percaya, Anda kokoh kepada Tuhan, Anda mesti menjalin hubungan dengannya. Anda perlu bercakap dengannya melalui doa dan mendengar suaranya setiap hari melalui membaca Alkitab. Hanya dengan cara ini Anda akan mendalamkan kasih kita kepadanya, dan hanya dengan itu Anda akan percaya kepada pribadinya dan firman-Nya. Nah, bukan senang sebenarnya untuk betul-betul percaya. Kita mesti membina kepercayaan kita itu setiap hari. Dan kamu boleh baca di sini, ini adalah cara-cara kita untuk membina kepercayaan kita kepada Tuhan Yesus. Dan begitu juga dengan manusia, sesama manusia sebenarnya. Saya paham, saya yakin yang tidak mudah untuk setiap satu kita di sini untuk mempercayai satu sama lain, melainkan kita membinanya pelan-pelan setiap hari, dan sampailah kita betul-betul dapat mempercayai. Jadi itu saja pelajaran kita pada malam ini. Tuhan memberkati.